sagesse. Crois-moi, vivons au gré de nos désirs. Tâche de prendre garde à la douceur des choses. Jeune homme qui relie la mer après le gentoulet, devant un vieux tombeau couvert d'ombre de rose, il ne suit que le fil du rêve qui te plaît. Ce rêve entretenu pour oublier la vie, qui sait exorciser ta crainte de mourir, et te libère ainsi de la mélancolie, de penser à ta chair destinée à périr. L'âme seule survit. Le battement intense de ton cœur qui te trouble au fond de ce silence, vibrant des chants éteints de nos oiseaux de feu. Et l'éclat de ce ciel dont séduit la jeunesse n'offre d'être éternelle l'assurante promesse. Et la vie, en ses phares et plaisirs, n'est qu'un jeu. Plaisir, mes chers plaisirs, pâture par l'oubli, mais que dispute encore la volonté de vivre, avant que votre règne ardent soit aboli, et désertant mon cœur fougueux me désenivre, avant que, décimant l'arbre de ma vigueur, la force des ans souffle au cœur de ma jeunesse, avant de ne plus voir se nouer que le cœur des ombres dont le front est marqué de sagesse. Ayons la fleur du temps pour l'offrir au destin. Pureté de rosée immolée au matin, et savourons les fruits mûrissants qui se cueillent. Qu'importe à Salomon l'atteinte de la mort, aux dépouilles d'Ulysse, les vents qui les effeuillent, puisqu'ils peuvent mourir heureux et sans remords.